Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang etika batuk dan bersin. Yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu jika Anda sedang batuk atau bersin. Yang kedua, tutup mulut dan hidung Anda dengan menggunakan lengan bagian dalam. Yang ketiga, selalu memakai masker jika sedang batuk. Yang keempat, cuci tangan dengan